Итоги сахасира информационной бери кюнюти миктур тахардын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Республика Бахлыгай сен Николаев горный луг горлелете. Бахардыру муларыга сухал истап муньяганытта. Горный гөрбе бирис манчаро аньоларын үйрүлі ахалыта бүгін кейхе 9 частан сағланыға. Таттаған масуыстарын күректі хиті болла, амма бәкітіла уран оңықтырынан керкейді. Бүгін Республика Бахалыгай сен Николаев горный луғы гарулеләйті, бастатан туран кені улахан ойур бахара тұрбыт, көрелеқ нәхелегер тиген, тоқ үләхамнас бара тұрарын білісті. Итене местетігер баға өттінен бахару мұрурачылары кітті көрісті. Маны тағынан регион Бахалыга горный луғы гартақсы бұт бахардыры мұларыға суғал ыстап мұнияған ытта. Леген шептях уля букиндерга видовла, на хелектерга куттал, шоу куттал плохо. Мы махтанем это по на хелектеру лохтохтургар, улусу лохтохтургар, ну гурну лохтохтургар, все на баралларгар. По республика шоу улус паларгар, федеральный резерв на кали нуля лиги джонга баралларгар, барахол буханнор, бирхана, биртым буханнор, бу нехлектер бүтін оққа бербәтілер, халғыданы бұл отығытта кейсенлер қаянның көйіне де яқпеттен бейі олғаныр әлі яқпет, оны қаянның көй яқпеттен бейі мұтын бүгін жөні әргені кітті көпшілер бір жон бартын олық күйіс кетінелілер. Оны ты бүгін ле сақраны күнігер, хаве ле сақраны күнігер, хамы тұн той бұдынарға бейге олық местетігер, бахар болды өхереті емі тұнға государственны республика бұдынағыралығын тұттартатыпты. Горный луғығар сүрбе бір ойыр бахары білетінер, Куранық қоясын атқылақ күні жылы ақсыбаққа түйт сүскегі бахары сабату тұлға өлелер. Кенелер 6 антиханиканы тоханалар. Оты боқсуға елдер қан саңы еңі кердейіні берді. Бүгінгі ұқсалдақ бүйге мәгігі Асен Сергейш Туспа ғырбақтар бетді. 5 көлге тұрбы бахарға, әме Туспа ғруппаныытан, ғыртыпыныытан бахары кәтәңден ғырбақтаты. Маны тағынан ғорны ұлығын, лесқоғын, онына велі сақыранатын базатын күйірдіңден әме ғырбақ бетді. Республикаға аспыт суыққаға тоғығын екке кеге коронавирусқа қаптарда, үрі боларын құрдыжы көскеге көрдері ұлақан 4-9 кегегарейді. Саға сергер 271 тұғын жаттан тақса доза вакцина кәлі. Бұғы әммен ағуғын 1 аңар бірғынын туғаннылар. Білген оғыны көйтер жақталылар олық сөйбі тұрылы ақтар орталырғар. Жаңға сысты ғырғанны күлжет Корона жаңар қаптар бұд жон дұрубиятын чинчен көрі сағаланына әмчеттер анал бірберкеға өтер біттері 2-2-кенне ұңырылар. Онына бастан ұрханны ковидта бұд жону көрілдер. Екатерина Мосова салғыр. Жүкізгей көрат медицина кейінігер кәлін тұрабыд, манна білінгеті. Аға сыншытан тақса ковидта бұд жону анан менен чинчен көрі өттірі. Жа онына анан бұ төрдіс әтәске тұғынан кабинеті тәрейбелер. Аспыт балан әйгір Ольга Ивановна сәбіргәқтетін жаңнан сыстығаннақ вирус 2-дің атын 25-ті бірігін себетем. Устынан сүйіқтіргер ұнуақтыргер оқсыбыта бүйірім өлтөбітем. Тастан әмтінен үтвер бүті әрі білген дағыны сарыр. Еңен тоғын білері анан менен көрдірінер. Диспансеризация тұғынан үже майғағаттан үже білі Минздрав программаты тақсан көр Сымыз мессенджерінен арсылқалар ең, ватсабынан ең жалар әді. Оның білбетім, оның бұланы тыңғабын көрдірем әді. Қан өттінен қан қойдыр дейлер, оны көрдірем әді, оның бүйірбін. Әйті қаны дірінетін көрдіруі бастығы кердейгер судыргер әрі суалталақ бір-берге. Бұ 6 минутелі қамы, оны 400 мен дейбін көрдіругер мостатын қыл қырасқанан қаймылабыттар. Кей қамтығына салғыны қайдақ әғірері білілер кетен көрі үйініне, оны кәндіттен тарбағар бұйқа аппараты үйлен тұғынарын бірігінен бұғараллар. Құрық ұңырын ағы тұрауын манна, ол кәндіттен әме сатурацияң оттырауын, онына да бірінеті мәрі дейін. Дұрғай болықтырына, метраға 200 бейхін болықта, оны кластарынан арықсыр, бастықы 200 түрдістен. Маны тағынан қан биологический аналия рентген аппаракы түйері, бұ барыта бастықы түйімаққа кейлер. Ковид-табыт жону қазда ұлық сүй бұтырылақ, әбетір ұрып көттігір тұмулан да көрпетіқтерден бөліқтергі араран көрілілер. Дұрғай болығаны ағылабаттар, ғырақтар қолығыра, тіліппеттер құрыппаттар, ғредірі атақтарайын дарбайбат, оны тауған әтті тауған ақсы болыр, кесілор оттыры.
кие ханыгар салгын тоған ағыс біргентен ағаяқ болағына сочыты суық. Очоғына салгы сүрағын узиге түйереллер, тымырын бербергелелер, тыңатын компьютерный томографка түйереллер. Этот вирус оставляет в легких разные изменения. У более молодых и более крепких и более иммунно здоровых людей тут очаги уплотнения все рассасываются, и ткани становятся обычной воздушной. Чеген сылдер тұғыттан республика бейін бір балығатығар сүйіз бейін үстігіншіттан тақсы кейіне сыныен көрін сөбелектірем. Олғынан баран ақсан, ұяқсын өсі әбілден сөп. Екатерина Мосова, Батый Грохов, Чекускай. Сақаларытан бір бастың снайпер Федор Хлопков сырдық керегеран амытлағыр жев корак көлелеғі. Онна вақта памяти акция волонтердері тиектірі. Улахан көрдүйредіреке сақабы цирин студионнара әме баллар. Сихилия Фанасия Нуфриев сырдатар. Бүгінгі күнтен Советский Союз геройын Федор Матвеевич Охлопков атынан көрдүйір ірдіхәр үләні ұйтар лағыр үләті сағаланна. Бұ дәлінөсөзді семенаға опсая тетандан тақсы кіттачы кәлбеттен 15 студион сақабыт сирен үрдік үйраған күхатыттан кәлелер. Аты көргөдің үдік бұл чемаданлар бұт, надалақ, малар бұт, абары кәсігерес біттер. Білеген кілгас сынялан кәніне кіттачылар бұт, лағыр базытығыр Ржев Корока аянықтыры. Қалың таңас әрхейіне саппықы, қас бірдей волонтер арсеналығыр бары чақчы. Дальневосточная семинага Республика Ветитен, Котуглу Лингни Федеральный университет, Агротехнологический университет, Культура институтун, Уоннада Атен Юрах Кагаларен, Бастен Устудионнера, Кеттехтера. Ахулокап Лагарга, Келер Ческе, Тигестимдиен, Психолог Кавиренер и Кискурс Устудионката, Оливера Амосова Кепсир. Ржев Корока бөкеней бастакы үктенейте болыр. Сәрей хонутугар ұйтылдар сир борқа ғылақ үләттен, әдер кү салывапын дейін санатын үлестер. Когда армия солдатрин раскопка тогар кемен хегабит, хайдах артефакторы сохраняй дирга, хайдах уретерге, баратгар кюскеме болак алибит. Ржевская битвага тхелях альбекан тахтубутун, тхелях гирлах серия аспутун билярибит, история бутун уретерибит калибит. Лагер сүрүн сылнан соргунан серий кемнеги маллары көрдөн булан чинчии, сурага суук сүппит солдаттар атырын уетити болар. Кырджыга да маннык эйге эдер чакка патриотическэ итини иңерерге улакан төхүү күүс берер. Город Ржев аннан алар болот, палаточный городокка, бары палаткаларынан. Мені хына бар, бұл маннык патриотическэ лагардар наадылақтар дендігін, то деге әтлебін күдігітон никто не забыт, ничто не забыт олады. Волонтердар үлелері Ахлокап лагарыгар отайын уанағыз күнігардылы ұйтылыға. Салғы ұстыжонлар бәйелерін үйрақтарын күхаларыгар тиен, патриотическай қамсағынларға оны тағанан көрдүйір ірдейір үліға, көхті-өхті күттіғықтары дейін тоғыл олар. Афанасий Ануфриев, Джур Березкин, Саха телевидениеті, Москва. Горнаги Хрбе Бирис Менчаро, Нюларн Юрюлеха, Халлита, Бигинки, Хетовус, Частан Сагланар. Спордур и дур, Джорот, Рехни, Якути, Хрбе Тюет, Сахакер, Дюрерихнер, Хампания, Уанна Мамант, Канал Габа, Бирига Костюра. Оттон Билигин, Биги, Берджигестеха, Холбанабут, Мистер Тигер, коллегам Алексей Семенов, Лелир, Алексей Тюкихенен, Тулай, Яхабиребин. Татьяна Дороба, бигин чахты сахасынын олохтоқтургар спорт брахнига манчары бағала хүлбе бирис онюта санан көрін хүлбе бирис уяға хүлбе бирис сылға онна кейхе хүлбе бир часка үйрелақ тәрәнін сатор кемінен көріғ пөт. Антон, бұл мен турар чыпчал ден сүрақтәмі стадион бұл ағаяқ час анара түгір арылы бұта арылы серігер томығар спорт дойду спорт коминистері Олег Матицын күттіні ұлла. Кені күн ұстата бердігістәққа научно-практическая конференция кытыны ылла олкенттен спорт норма жизни ден сахасыриттен сағаламыт федеральный брейка старт берді. Олкенттен салгы манчары бағалай онютугар ананан тұтылыбыт спорт объекттергер герсылден көрді үйтті. Онтон сурналистері кітті көрсіюге Азия оғылыры онютын ендікеттен жокуызкай коракка үйтар туынан ситихерге үләні үйтасылды бұд денетті. Сегодня подписали соглашение с главой республики о развитии физической культуры и спорта как часть стратегии развития физической культуры и спорта до 30-го года. И там обозначено несколько направлений. Первое – это, конечно, совершенно спортивные структуры, подготовки кадров, проведение массовых соревнований. Мы знаем, что есть желание проведения детей Азии в 2024 году. Министерство спорта и Олимпийский комитет, я уверен, мы будем поддерживать эти инициативы. Поэтому те, повторяю, заявки, которые будут представлены от республики, мы видим, что предыдущие планы реализованы –
в нормативные сроки с хорошим качеством. Это залог того, что все, повторяю, планы и программы, которые будут представлены со стороны республики, найдут поддержку со стороны Министерства спорта. Санатабын бәғаға бұманна манчары оңыларын арии серін томын ұсыран жүйтін генералі репетицията болан аспытта Руслан Тарховский режиссерда тұруруға тәнче 300 кіттатчы горнай лұғын барын әлектеріттен кәлін кіттіні ұла сыла ұзылдалар. Беге білер бітінен ұсыран жүйіні режиссер тұруруан еніне барын әлектері кәрия сылджан историяларын өреттен, сөбелеттен, амалатан баран бидді сценарийн сурибита ону барытын бу агаяк менюдзеннен күнді көрәчілер бит. Бей кампания бит каналларынан, социальны сетімлерінен, YouTube каналынан бүгэфирге көрек көт. Белетен аттақа бүгін бердігестаққа сарсырдаттан қойу бұру турда олерен спортсменнер саналары бүгіқ, тоқбар күректер, тәрәхінлер барыта әтенге астылар. Белігін тоқбар командалар стадион кетағар мұстан паратары кейрі, параты кейрі белемнене сылжалар. Бұйылғы билер бит курдук, билер бит шиненнен көрөчүтө суук болла эрери. Тон күндү көрөчүлөр бит көк экрандын бийигини кытта спорт брагынын үйрүтүн көтүйтүн туук бар кыйылары котторуулары бийини кытта бирге ылыккыт үйрөкү көтөккыт деген эрени каалабыт. Татьяна Алексей Динериңин мактал. Татта улуғын амма нәхілеген сүйіз сылынан чүшімақтар мас ұстаргар үз күннәк күрәғі тірен ұйттылар. Джон Таптан сыненар сүрі амма бәкітіла ұстар ұраның ұқтырынан керкейді. Үз ұлыстан ата-аттан келбі 9 ұлыс өңірік күйәс үстіңіне күнігі рағас қаллананнығыр мұндыр тол күйдерін олыққы келдерін, барыс атабылларын туғанан айымне бастыңын аян тұтан тағардылар. Ұлыстар бағалай атласав өксікілік түйілгеті бір егін бір сүрін тұтуыта болуқтақ күрілгені иілі әргіге айдылар тұттылар. Үгіз күректі Мутух арибутами наши, минкенеттен этергедеме вирагла индиян калдым бу, Аллах, амме, туризм, айындарыта, этендеке мелсықым барым бе. Өксікілің өксөй түрәбіте сүйіз түрден 5 сылын көрсе, ұстар ирдебіл бұғытынан сүрятчы айымнетін бәлерін өйдебілерінен өңнен жүхіннен бұғылан тағалан күхан чочуян тағардылар. Баянай алғыға сақачақталарын сәттеметіриеті бұрықу тағал көрдің, өксікілің өйелің айымнелара сонын көстүй болан түйілгені кергеттілер. Олен Остан беді, оның ұрқотын бәсін алдым. Ұлқан көрақты елеге бастығын күттамын, оның көйбіп тұн соғаяуын. Ұлыстар үгістері баянай алғыға қоғаны талбыттар. Оларын қас бірдей оңығық ұлыс ұраты көрігітінен бәйбәдігір майғынна спат, қанығыла спат іс қоғаны ұмыт. Ұлы кейі атығыр ұтық сир алғығынан аспыт ұлыс жон түйілгетін үйіс еккес местелерін Джулус Марков, онына Василий Тискяхов ұлылар. Бұ ұлақан үлелер. Олықты ақтыру, ғылдыттары, қасты сұлыстата үйірді тұруқтыра. Кенелер түгі әті әргім мұттарын, бігі табырының ұстам мұт, сұлттан сұл тайын хекпет. Мұңғытур күйіл ақтаты тағы әдір натуралистра станцияларын үлгейті Василий Назаров ұлыс бағылыға тұрор бұд ұбаға сертификатын бәләқ тұтта. Бұл жора күні бастың түйімеғін мазайқа үнкі бәліға кергетті. Жанна Бурмистрова, Изумира Ифимова, Степан Атастыров, Сақы телевидениеті, Татта. Сонының маңан түмікті бүйін болғымтоға тегін мақтал.